Hola a todos familia, ¿cómo estáis? ¿Cuántos de vosotros alguna vez, desde que nos seguís, habéis deseado de que la mami del rollito estuviera 24 horas sin hablar? Pero me dices ahora, pero esta que forma de empezar. Pues, ya te lo tenía planteado y claro. yo pensaba que ibas a entrar con el tema tú de lo que vamos a hacer ahora. No. Hoy, mi vida, vamos a hacer 24 horas sin hablar. Pero a piedra va el tijera. Te puede tocar a ti o me puede tocar a mí. Pues entonces, ¿y cuántas de la mami del rollito? Pero si yo no hablo apenas, yo estoy ahí atrás, nunca me dejas hablar. ¿Para cuánto tonterías que dices? Mejor que no digas ninguna. Hola a todos. ¡Hola a todos! Y Gael también. Ven aquí. ¡Hola a todos! Entonces, es muy fácil y muy sencillo. 24 horas sin hablar. Vale. ¿Aceptas? Seguro, ¿eh? Sí, yo acepto. podría ser capaz, pero tú... Acepto porque... ¿Cómo lo vamos a decidir? A piedra, papel, tijera. Pues normalmente Es que si no se me ocurre otro juego rápido para hacerlo. Vale, bueno, normalmente gano, así que voy a creérmelo para ver si así te Vale, convence. pon la cámara y esto vamos a hacerlo bien hecho, va. Vamos a tener a los dos árbitros aquí, ¿vale? Hay que decir 1, 2, 3, piedra, papel, tijera, ¿vale? A la primera, ¿eh? A la primera. A la primera. Adiós. 1, 2, 3, tijera. El empate. A la siguiente ya es la primera, o sea... Venga, 1, 2, 3, piedra, papel. Espera, otra vez. A ver, aclara. No me mares. 1, 2, 3, piedra, papel, tijera. ¿Vale? Venga. Dilo. 1, 2, 3, tijera. ¡Ah! ¡Toma! ¡No puedo creer! ¡Gael! ¡Kai! ¡Que le ganó a la mamá! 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 ¡Toma! Vale, entonces ya. No me despido. Tú me la quieres. A ver, Gael, di escúchame. tus últimas palabras. Una cosa, Gael, A en el ver. día de hoy, ¿vale? La mamá no puede hablar. Si habla, me lo tienes que chivar. Me dice, papá, la mamá ha hablado. Y entonces al final del vídeo, la mamá tendrá... Una molestación, lo que... ¡Castigo! ¿Trato? Choca. Toma ya. La tengo Pero vamos liado. a ver una cosa. No. Espera Tienes un momento. minuto Vale, Gordi. para decir lo último que quieras decir en el día. Vale, vamos a ver. Que es que nos vamos, que es que estamos todos Sí, listos. esa es otra. Es que esto, me he despertado por la mañana y digo, hoy, que estamos los cuatro, Gael tiene fiesta en el cole, como nos vamos a ir a un sitio muy chuli. ¿Qué te voy al cole? ¿No? ¿Por ¿Quién? qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Por cierto, Está cerrado. ¿qué me decís de este bombonzuelo Está con el pelo cerrado. recién cortadito? Está cerrado. Él a lo suyo y yo a lo mío. ¿Está cerrado? ¿Tú qué dices, Kai? El cole. Sí. El cole de mis amigos. El cole Bueno, de mis amigos. pero mañana vas al cole, no te vas a librar. 30 segundos. Pues nada, que ya está, que vaya mala suerte. Hablado. Ahí ese Gael. No, le quedan 20 segundos. Pues ya está, mami del reyito, que esto es algo que no va a volver a pasar porque esto no lo vuelvo a aceptar y ya está. Que lo voy a intentar. Tú mismo. Pero puedo escribir, al menos para expresarme. O sea, por ejemplo, WhatsApp sí puedo. Eso no es hablar. Sí. WhatsApp sí. y Lo que tú digas, Gael. ¿La mamá puede escribir Sí. para comunicarse con alguien y con nosotros? Sí, dice Kai. Sí. ¿Sí? Bien. Ya hubiera dicho que no, la niños. Vale, pues ya está. 10 segundos. 10, 9, Voy a cantar. 8, 7, 7, me da igual, 6, no tengo nada que decir. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Vámonos! Ha hablado, pero vámonos. Ya está, ya lo he liado. La he liado. De tijera. Le está intentando hacer hablar. De tijera. Mira el otro. 1, 2, 3, tijera. Oye, Gael, ¿tú qué crees? ¿Que la mamá va a ser capaz de aguantar todo el día sin hablar o crees que algo se le va a escapar? Ahora se lo es capaz. Ya, yo tampoco confío en ella. Bueno, familia, pues como os hemos dicho antes, hoy tenemos un planazo para los peques súper guay. Lo vamos a llevar a un parque súper chulo. Que por cierto, ¿dónde está? Casi. Me tienes que dar la dirección. A ver, dime la dirección. Esta tecnología. Este reto se tenía que haber hecho hace 20 años. Las cosas no hubieran sido iguales. Ay, iríamos con el periódico
y dando las señales, haciendo... A ver, que no me queda muy claro cómo es. Garden Catalunya Plants. El de al lado. ¿Y cómo se llama el de al lado? Es que no lo veo. ¿Cómo es? ¿Dónde está? ¿En qué pueblo? Mamá. ¿Mamá? Yo quiero Garden Catalunya Plants, San Vicente del Sos. Quiero el Familia, dinosaurio me va a de costar mío. sacarle alguna palabrilla a la mami del El rollito, dinosaurio pero mío. lo voy a conseguir. Vale, familia, este parque, o sea, está dentro de los jardines, bueno, ya es que lo hemos dicho antes, el Garden no sé qué, en San Vicente del Sol, y estoy viendo cada cosita para nuestra terraza. Maravilloso, ¿eh? ¿A que sí? Oye, vamos a tener que hacer otro handicap más, no vas a poder escribir, no te vas a poder comunicar escribiendo, porque es que si no, lo estás haciendo demasiado bien. No me esperaba esto de ti. ¿Verdad que quiero decir una cosa? También arriba hay unas cositas. Arriba hay unas cositas, vamos a ver esas cositas, ¿sí? Venga, vamos, corre, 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 corre. ¿Qué es eso? Mira, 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 mira. Es un gorila gigante. ¡Wow, tío! Mira, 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 mira cómo mola. Es un tobogán gigante. Nadie nos resiste. Aquí estamos bravos. La chema tan brava. Esta vida es brava. Y yo también soy bravo. Por eso lo que repica son los cueros. Aquí lo que suena es fuego. Mueve la abuela el pescadero. Hasta lo mueve el aduanero. Esto es un poco tongo, pero bueno. Pito, pito, colorito. Ja. 1, 2 y 3. Eso es lo que hacemos ahorita. Oye, tú, ¿qué te ha pasado? ¿Qué te ha pasado? Acaba de hablar, familia, lo juro. Has intentado comunicar conmigo y no ha podido. Y ha dicho, me cacho en la mar, este vídeo me tiene loca. Oye, tú. Sabía que tarde o temprano acabarías hablando. La mamá ha hablado. La mamá ha hablado. Sí, tío, la mamá ha hablado. ¡Listo! ¡Ya! ¿Quién ha ganado? ¿Quién ha ganado? ¿Quién ha ganado? ¿Eres un bombero? ¿Eh? Eres un bombero. Familia, estoy aquí arriba. Es imposible estar callada, Dios, necesito hablar, decir algo. Yo soy Superwoman. He subido arriba de todo. No puedo, no puedo. Me entra todo el rato la tos. Me entra todo el rato. Cada vez que quiero decir algo me entra la tos y empiezo. Voy a bajar ese niño. ¿A dónde vas? ¿Dónde vas? A ver si solo. Sabía, se ha venido corriendo la parada. ¿Y qué ha dicho? ¿Qué ha dicho? ¿Ha hecho trampa? Sí. No te has podido controlar, ¿no? La has pillado muy bien, tío. Gracias por esquivarte. Solo hoy, no está bien chivarse, pero hoy sí. Están llorando. ¿No le has cogido la llamada a tu madre? Me encanta. Habla con la Yaya tú. Es que, Sí, dile, la mamá no puede ponerse. es que, Dile, tiene que estar todo el día sin hablar, es un reto. sí. ¿Sí? Hasta que te tomes muy en serio el reto. Has colgado a tu madre. Escucha, Monse,
Esto es por el bien de ella, porque no sabe lo que le espera al final del vídeo. Llevas dos. Llevas dos. Una que te he perseguido yo y la otra que se me ha chivado a Gael. Y esta que se está a punto de coger el teléfono. Me encanta, es que me encanta, es que no puede estar sin hablar, es que no puede. Lo está pasando fatal, en serio. Tiene algo a la familia. Que ya está, ¿no? Cerramos el vídeo, no han pasado 24 horas. Sí, tercera trampa del día. Ya estoy comunicándole a mi madre que he hecho trampa para hablar con ella. Dios mío, qué tramposa eres. Ya que me está mirando ya Gaby aquí con el ojito saltado. La familia del Rollito está aquí ya saltando chispas. Tramposa, tramposa. Dice mi madre, ¿por qué no se entere nadie? Ya no saben lo que pasa. Mi abuelita ahora tiene masa. Aquí lo que falta el cajón. En esta jungla soy el gran. Sabía que la mami del Rollito tarde o temprano iba a picar. Me he hecho el loco como que no entendía, me estaba intentando decir una cosa del móvil, de unas fechas y tal. Y le digo, no te entiendo, da igual, habla, no pasa nada. Y coge y me habla. Increíble la tía. 4, ¿no, ya? 4, madre mía. Uy, que tengo la gorra de la virulé. Y después, como estamos aquí, de los blancos y verdes, También, ¿verdad? ha hablado. También ha hablado, así es que llevamos 1 hora en el parque. Y ha hablado más que... Madre mía, que cuando empieza un vlog. Porque yo te lo he dicho. Un besito. ¡Mua! Ahora tú, un besito. ¡Mua! Un besito. ¡Mua! Me lo como. ¡Mua! Un besito. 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 ¿Tienes algo que decirme? No te entiendo. Mira, la de gato. ¿Tú qué crees que dice la mamá? ¿Tú qué crees que dice la mamá? Esta no, esta sí. Esta sí, esta no. No te entiendo, es que no te entiendo. La de koala no, la de gato. Por cierto, ¿suena esto, familia? Pues a Gael le gusta. ¿Qué te ha pasado? ¿Otra vez? ¿Qué le has pedido tú? Un zumo. ¿Y la mamá qué te ha dicho? Ha hablado, ¿verdad? Oye, ¿qué pasa? Se te olvida, ¿no? Oh. Le he dicho que te moleste para ver si consigo que hables. ¿Ibas a hablar? ¿Qué has hecho? ¡Ah! ¿Qué tienes al respecto a decir a esto? Tengo a todo el mundo trabajando para mí. ¿Qué te parece? ¿Eh? Mírala, mírala, mírala. ¿Qué? ¡Tramposa! Que venga la Merced, ¿eh? Si total ya he perdido, ¿no? ¡Joder! Pero era muy importante y yo por mi amiga hago lo que sea. Pone el altavoz, pone el altavoz. Espera. Díselo, díselo, Elisa, díselo. ¿Qué pasa? ¿Era una trampa otra vez?
Jolín, no lo he cogido. Reconócelo, que no lo he cogido, que se lo he dado a Gaby. ¿Qué pasa? No hay manera, se va su amiga. ¿Quién es? Elisa. Anda que tarda otra vez. Pero a ver, escucha. He cogido el teléfono y le he dicho a Gaby, y le he hecho a Gaby así para que lo cogiera y le he puesto el altavoz. Y entonces has dicho, es que le tengo que decir una cosa muy importante. Y yo por mi amiga me vuelvo a saltar el vídeo. Hombre, pero no lo he cogido yo, lo ha cogido Gaby porque se lo da. Y el qué, y yo la hacía así con los ojos en plan, háblale, dile algo que está... Familia. Oye, ya está, ¿eh? Todo el mundo en contra mía. Toma, toma. Rollito, es que Elisa ha cogido el móvil con ella. Y la mamá es una tramposa. ¿Ves cómo no? No soy una ¿Verdad que tramposa, sí? por mi amiga hago lo que sea. Hombre, claro, y encima como está, o sea que no me estaba grabando y te la música. Pues lo cojo. No, Anda que... no lo he cogido yo, reconócelo. No le o sea, yo le... ¿Le has cogido no, el cállate, teléfono? no hables, no hables. A ver, Elisa, ¿quién te ha contestado? Ha contestado Gaby. Claro. Eso es cierto. Y en cuanto ha dicho que tiene algo que contarte importante, te has puesto a hablar. No. Un poquito malvada. Gracias, parcera. Bueno, familia, creo que ha llegado el momento de concluir este nefasto reto. Mira que has empezado muy bien, ¿eh? Tengo que admitirlo, que has empezado muy bien. Ah, no, ya puedes hablar. Vale. ¿En serio ahora quieres hacer el paripé como que no has Escucha. hablado todo el día? No. Las veces que he hablado las habéis visto. Obviamente el resto de día no he abierto el boquino. Claro, Sí, hasta que eso ha no estado se tu ve. amiga aquí. Luego he llamado a Elisa. Vale. ¿Qué más? El resto de tarde he estado jugando con los niños en silencio. La ha hecho muy bien. He comido en silencio, he Pero- cenado en silencio. De hecho, Gael no paraba de partirse el culo. Y ha empezado ¡Qué chivatillo! súper chivato. ¿Estás preparada? No. ¿Preparada para qué? ¿Eso por qué significa? Gordi, ahora no. Sí. ¿Qué dices? Te vas a despedir muy bien del vídeo. Gordi, ¿qué dices? Que no me apetece para nada. Que no veo, entonces. Por eso te voy a hacer unas gafas yo. Ay, Venga. Dios. Vamos a dibujar un No, poquito. no es la hora de hacerse estas cosas. Ah, Carnaval ya ha pasado. sí. ¿En serio? Ya está, que esto mancha mucho. Vamos a hacer un bigotillo. Ay, Dios, Gordi, no. Estas son por las veces, mira. 1, 2, 3. Vamos a hacerte perillita por aquí. 4. 4. ¿Y qué te podemos hacer también? Esto es dar la pena ya en el Vamos a último. poner, familia, darle a like. Si os ha gustado el vídeo, ¿vale? Y ya está. Y ya está. Y me he portado Vaya muy bien. tela. Venga. ¿Me las puedo poner doble? Sí, porque si no, no veo. De verdad, esto es dar la pena hasta el final. O sea, muy fuerte. Las consecuencias de hacer mal el reto. Pero es que es muy difícil, o sea, no os imagináis las horas que he estado sin hablar. No es un filtro ni nada. No. Es que me da rabia porque es que no se valora. No se valora. Gordi, he estado muchas horas sin hablar. Esto no es Gordi. permanente ni nada de eso, ¿no? No. Pero es que he estado muchas horas sin hablar y se tendría que valorar. Desde esta mañana he estado, de hecho hemos ido a ese sitio que había plantas y cosas y me quería coger una aloe vera pero no lo encontraba y no he podido preguntar. Y digo, bueno, como les ha gustado que lo estoy escuchando, que no puedo hablar, dice Gaby, vendremos otro día, ¿vale, Gael? Y yo pensaba, quiero venir otro día que me quiero comprar una aloe vera, pero no puedo pedirlo y a ver cómo explico, aparte sin hablar ni nada. Buenísimo, por favor. Pues nada, familia. Vaya tela. ¿Te quieres despedir tú del vídeo y así puedes hablar? No, sí, ya no Ya has hablado quiero. bastante hoy, ¿no? Ya no quiero decir nada. No. No, a ti no. Vaya telita. Pues nada, familia, esperamos que os haya gustado mucho el vídeo. Si os ha gustado, darle al me gusta y suscribiros al canal para ver los próximos y los anteriores. Chao. Eso es lo que hacemos ahorita, vale con ritmo letales.